जे बुबाग्रानो हुमकिरनाय बुबाग्रानो पालेस बिसुङो सबै तन्नाय होननाय सानाय आबरक साबो नों बीजेपी एमपी ngui mano ketu nung Tiprasa ni MP ya nung BJP ngui nung humkirmen bubagrano haipano bubagra BJP ni bubagra ya wan sugui nadi nung koroksa Tiprasa thui ngui tong hangkai nung buni chungli bai nung tini bubagrano bahe humkir hangkai o Tiprasa dofa nono kunu somyo map khaiglak nono kunu somyo saka tone map khaiglak bubagrano nung je amsukai nung disrespect khaimani abo haino nini sakao nangi thanai bubagra nano kunu mungsa sana nanglak haipa nung srai mungsa ma baino nung dot di dokti no nung dong songi thanai abo muju nardi takhuk nung wan sugdi nung je buf wa no nugu wa bufang kotor ya phang nisimi কিন্তু যুবক যতনসে কুসুক কাতে wa haino tola beklai bini yakung tola ma klai nang oba heke bubagrani yakung tola ma klai nei te bono map sampadi haike se Tiprasa tofa nona map khainai tai nona phiogui ranai otherwise nang wan suginadi Tiprasa dofa ni buskango nini kunu jaga kri je jaga Tiprasa tongo ni naro hak kri nok kri huk kri nang haine yakrama thanai aba Tiprasa rokse bichar khaine nano bubagra sawo agar sher ko ruk sakega to ruku abano mucho narode tamo sher ni se bufa sini bubagra kathang tongsak thui tongsak Tiprasa rong thui tungui tongnai Tiprasa na keba bijute khaimanglak bubagra na keba bijute khaimanglak otherwise bo hai se bo srai mung nangai thangnai dong songnai te bo hasagno kosogma thanai abno mutu nardi abon bagai takotai bukurok jeng kuno wanana nangya kuno jolna nangya obose kubui mutu nardi bo haina dong songnai tai Tiprasa dofani society wo bini jaga kri bini hak kri bo haina kosogma thanai je buni dofana bufa ni khuluminai buni dofana buma hani khuluminai bo haina dong society thanai bini buma ogo 9 mas sobui bono asai rekha aboni yaglo poina bo buma na sinia bufana sinia aba he busa haina ti kosode bo kosog thanai aba kaise mutu narti tai puto sati oba he borno sing ek phuta damtar di tai bini thani kun ek phuta utor na phanasung dorkar naiya bo ahi borok seleng bo ahi borok chikon bo ahi borok tola tongnai bo ahi borok buni dopni yakung skuiti nai borok aborno pogui thani o borno beli uphan tardi asuk khini sai painto bo seleng jak tong Tiprasa dopha abono kaisa mutu nardi